Говоришь o defensiva na Hrvatska, kako su doznao MFK. Sramotite se, bo pregovoriš o 25 hrvatske transmisija Matić koji nastupao za Gažangu imao bo široki breg. Matić bo karijerno nastupao za kluba od Hrvatska, Bosna i od Hercegovina i Ukrajina. 2022 u Rudeš imena nastupnog ocenze Judi Zrendigardon 2021-2022 odmijenjeno 2024 nastavnog ocenze 5 Judi Zrendigardon 2021-2022 odmijenjeno nastavnog ocenze 0 Judi Gardona Zrendigardon 2022-2022 živjeni odajno može zavrga 3 gola, 1 gol, 2 zenzi, 6 Judi Gardona 2014 Rudeš 15 nastavi 6 zavrga 4 moca, 15 zavrga 0 gol, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 2 Judi Gardona 2022-2023 ima 16 bilet 16 0 gol, 0 zenzi, 1 Judi Gardona Zrendigardon 2025 u Vardar ima 2 nastupa, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 2022 Ukrajina Cup 1 nastup, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona Stor 2023 3 nastupa, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 2024 u Croatia Cup ima 1 nastup, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 22 Brazil meč ima 2 nastupa, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 2023 Brazil meč ima 1 nastup, 0 gola, 0 zenzi, 0 Judi Gardona 2018 Jugoslavija Rudeš danas Lokomotiva Zagreb 2019 Lokomotiva Zagreb u Rudeš 2020 Rudeš transfer posudba Lokomotiva Zagreb 20 Lokomotiva Zagreb transfer Mijano Stora od besplatno za Šibenik 2023 od Šibenika transfer Rudeš 2024 od transfer široki breg i 2025 od široki breg transfer Vardar. Pozdrav!